saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa, kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũla nĩ wa thanthatũ wa matukũ 3 ma mwei wa 8. Nyie nĩtawa Masiwa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Andũ ana kwasya thayũ mbanganĩ ya mwaki sokonĩ wa Toi mũsyĩnĩ wa Ilovi kũu atandĩthya maikũĩthya Ngavana Sakaja na mavia. Mwaanĩko na ngusanĩsyo kũkũsĩĩwa kyamanĩ kya ODM kũya Mombasa kumana na nũũ ũla ũkwoselela mwanya ũla ũnakwatĩĩwe nĩwe Joho kyamanĩ kĩĩ. Amũika kũkũlw'a maikekonie na ũteti ũtonya kũvalaany'a mĩvango ya silikalĩ ya maendeeo mũno mĩlatinĩ ya silikalĩ. Na mathiko ma Sami Mwandikwa, ũla wathiwe ĩvindanĩ ya maandamano ma kũleana na ũtongoi wa Ruto kũya Mũlolongo, kũtwaĩw'a ũmũnthĩ kwoo kũya Mwingĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Andũ ana nĩmaĩkĩĩthw'e kũtiwa nĩ thayũ ĩtina wa kũvya mũvaka mĩio kũema kũmanyĩka sokonĩ wa Toi ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Katĩ wa ana, kamwe ke kana ala matiwe nĩ thayũ metetaa kwovosya mĩio yoo kĩsanganĩ kya mwaki ũla ũvuthie viasala mbingĩ sokonĩ ũũ, vala atandĩthya mbee wa 2000 maendee na ũtalany'a wasyo. Nĩ maũvoo ala maĩkĩĩthw'a nĩ mwene kĩvĩla wa soko wa Toi na ũla nĩ Kenneth Jumba, na ũla ũkũweta kana mwaki ũũ wambĩĩw'e kwa ngenda. Myaki ĩĩ nĩkũsĩĩtwe mũno sokonĩ ũũ, na ĩndĩ nake ngavana wa kaunti Ilovi Johnson Sakaja nũvikie kĩsionĩ kĩĩ vala ũvikie kwĩthĩwa ailũngw'a nĩ ene nthĩ kwa kũkimangwa na mavia. Joseph Kĩtheka na maũvoo. Twana mevo kana ka ũkũũ mũnini nĩmavĩe mathela vyũ, na mali ya lato mũnene yavuthwa nĩ mwaki ũla ũkwatie kũya sokonĩ wa Toi ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Kwĩanana na chairman wa soko Kenneth Juba, nĩ kana umo wa mwaki ũũ mainesa ũmanya nĩ kyaũ, ĩndĩ mo meona ũkĩtie ũkwatw'a kwĩanana namo. Hao wenye wamechomeka, hao wanne tulikuwa na wao. Ni mimi nashukuru tu Mungu nimetoka peke yangu. Sijui mbona Mungu ameniweka, hata mimi ningebebwa kwa gunia kama wao. Tumekuwa mpaka dakika ya mwisho, mzee wangu ndiye amenipigia simu, "Mnachomeka, kuja." Na akachukua miti akaanza kugonga mabati hapo, akasema, "Tokeni nje, mumeshafikiwa na moto." Ndio mimi nikatoka, sasa nikawaambia, "Tuendeni, tunachomeka." Kumbe wao walibaki nyuma, nikatoka tu peke yangu. Tulikuwa kwa kibanda tunajaribu kuokoa vitu. Alafu sasa nilikuwa naokoa nikiweka hapo chini. Sasa hatungejua kama moto imefika juu stima imepotea mara moja. Sasa tukajikuta tuko kwa giza. Sasa huwezi ona hata moshi. Nadhani hiyo ndio iliwakanganya, ndio wakafikiwa na hiyo moto. Biashara zetu zote zimeisha. Saa hii hatuna mahali tunaanzia. Hatuna chochote saa hii. Hata watoto wamefunga shule, tunangojea watoto wafungue shule. Kuna school fees inatungojea. So serikali, tunaomba msaada wenu, mkuje mtusaidie. Tulifanya kazi na tunafanya kazi, niko na I'm a single mother. Hapa ndio mahitaji yangu yote inakuwa kwa hii soko. Ũũ ti w'o mwaki wa mbee kũkũsĩĩwa sokonĩ ũũ na kũtwaĩĩsya wanangĩko wa mali. Kwĩlikanwa kana ona mwakanĩ mũvĩtu wa 2023, atandĩthya ta maamũkie na kwĩthĩana na maũvoo ma ũmakya, vala ĩngĩ mwaki ũũ waamũkie na kũvutha mali yoo ya lato mwingĩ. Kwĩ mwakanĩ wa 2021, mwei wa 11, mwaki ũngĩ nĩwakwatie na kũtwaĩĩsya wanangĩko ta ũũ, vala ĩngĩ katĩkatĩ wa mwaka wa 2014, 2019, myaki ĩngĩ yakũsĩĩwe ĩngĩ sokonĩ ũũ na kũvutha mali ya atandĩthya ya lato wa ĩũlũ. Last year tulichomekewa mwezi wa 6 tarehe 10. Leo tena tumechomekewa tarehe 3 mwezi wa 8. Na hatujui ni nini inaendelea kwa hii soko. But mahali imefika sasa ni viongozi wetu wa hii soko ndio wanatuchomea soko. Kwa sababu wanang'ang'ania uongozi. Wakati tulichomekewa last year tulikuwa tunachungiwa kazi na Masai. Wakasema Masai watolewe, wakaweka security firm. Na wamekuwa wakipiga hii security firm vita every now and then. Juzi, on Tuesday ndo tulipewa warning. Hii wiki hata tujafanya kazi kwa hii soko, na saa hii soko imechomeka. Tulianza kuuziwa uoga on Tuesday, tukaambiwa tukue careful. Sasa leo Friday usiku tumeamkia kama soko imechomeka leo Saturday. Na tunaomba. Na watu wanne wamechomekea ndani leo, wamekufa hapo ndani. So, sisi tunaomba kama ni serikali inaweza kuja itusaidie. Kwa sababu hakuna haja watu wachache wafaidike, watu wa milioni wakilia. Na hata jana nilikuwa nimeleta stock. Nimekata hata sijauza hata shilingi. Ndio hii imeenda yote. Sasa tunashindwa ni nini inaendelea kwa hii soko? Nini inaendelea Toi? Kama ni Ruto anataka shamba akujie. Ajenge nyumba zake, sisi tumechoka. Tumechoka by the way. Juu sasa tunaweka stock, saa zile mtu unangoja tuweke stock, ikijaa, ukishaweka stock vizuri, umeona sasa uko sawa, wanachoma. Sasa tunafanya nini surely? Wakuje watusaidie sasa. Kama ni serikali, iingilie kati hii shamba, itusaidie, tumechoka. Yu kumanwa na kĩĩ, atandĩthya ala makĩtĩkĩiwe nĩ mbanga ĩĩ ya mwaki nĩmeetya ũtethyo kũla kwĩ silikalĩ matetheew'e nĩ kenda kũsyokethya ĩngĩ viasalanĩ syoo o ta tene kumanwa na wasyo ũla makwatie. Tumekuwa na hii mambo ya kuchomekewa kwa mara nne, 2007, 2019, last year, na hii, na saa hii. So, mi kitu ningeomba tu kwa serikali yetu, at least waangalie soko yetu vile itaweza kusimama, watujengee soko, biashara zetu zirudi, kwa maana hapa ndio tunategemea. Tangu tuchomekee last year mwezi wa 6, hatuja recover. Watu wengi tuko na maloans, watu wengi kazi inatusumbua, biashara zenyewe hakuna, tumetoka msimu wa maandamano, biashara haijasimama bado. So, kile kitu mi naomba serikali, kujeni mtusaidie, na kama kuna mtu anaingiza mkono katika hii soko yetu, tunaomba serikali ichukue nguvu zake, iweze kututolea watu ambao wanatusumbua hapa soko. Kavindanĩ kau, ngavana wa kaunti ya Ilovi, Johnson Sakaja, ũla evikĩte kĩsionĩ kyu kwona kĩla kĩendeeie na kũneenany'a na ekali asu, nũvĩtĩie syatemana ĩtina wa ene nthĩ ala meĩ na ũthatu mũnene kwambĩĩa ũmwĩkĩsya mavia mailea ayĩũngama vandũnĩ vu, ũndũ ũla ũtwaĩĩsye asikalĩ make maimũvetanga vandũnĩ vu na mĩtũkĩ, vala ĩtina Sakaja waweta kana vai mũndũ eĩsa ũmũvata aitetheesya ene nthĩ ala makũnĩkie aikonany'a kĩko kyu kya kũvithũkĩwa na ũteti. Joseph Kĩtheka, ngĩlivoti Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Ala manaĩ amemba ma ODM na manolootilwe nĩwe President William Ruto kũlika silikalĩnĩ yake ta maminista nĩmeethĩwa na ĩvinda yũmũ kũelesya ambunge ũndũ mekwĩanĩsya kana mekwĩanĩa nthĩnĩ wa manifesto ya Kenya Kwanza, ĩla kwa mbee wa myaka ĩlĩ oyu methĩĩtwe maimĩvoa. Kaũ wa oyu mĩtũkĩ no ũla ũnaĩ wa kũvalũkya mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024. Elĩ ala malika kĩvĩlanĩ kĩ muutĩa mũthenyanĩ ũũ wa katatũ wa kũthũima waĩlu wa maminista eũ ma President William Ruto nĩ vamwe nake John Mbadi, Opiyo Wandayi na ala mevevikie kwĩthĩwa maithũkũma kana maithũimwa vamwe na maminista ma tene Salim Mvurya, Rebecca Miano na Onesmus Kipchumba Murkomen. Nĩ livoti yake Benjamin Mwaka. Ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla ODM John Mbadi eĩ wa mbee mbee wa nzama ĩĩ kũtetya ũnyuvi wake ta minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ. Mbadi kwa myaka kauta ethĩĩtwe aitũla mũtĩ ũtongoi wa President William Ruto kwĩsĩla koti mbingĩ sya kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ, na ũmũnthĩ nĩwalasimĩka kũtetea imbya mũũngamo wake kũkonya wosany'o wa koti kwaĩlya mũvĩa ũũ na kũthũkũma silikalĩ kwa ũlũmu. It's gone viral, widely known, that you referred to the cabinet secretaries then as skunks. Now you find yourself as one of the nominees. Are you a skunk or are you not? Bottom-up economic transformation agenda. That is how it is called. Bottom-up is actually a concept of UDA, read Kenya Kwanza. But I want to tell him that if you look at the philosophy of UDA and ODM, there is no difference. There is the Constitution and the PFM Act, which will guide my conduct in office if approved. Today you've admitted that there are very many good provisions that were lost in the finance bill. In fact, you're looking for ways by which you will be able to redeem. But you on the floor vehemently opposed this finance bill. In fact, at every clause you said, "Reject the bill." So now, doesn't this make you appear pretentious, deceitful, and probably a master doublespeak? There was a referendum, an official referendum by the public on this bill. Mr. Speaker, if you looked at the social space, everybody was saying reject. And since I am representing people, not stones, not animals. I had to listen to the people and do what they wanted, Mr. Speaker, by rejecting the bill. So there is no inconsistency. My trust, the level is still where it was, Honorable Mbui. Nĩ kĩvĩlanĩ kĩĩ kĩla wesĩlwe mũnyanyae Opiyo Wandayi, ũla mbee wa ũnyuvi ũũ na ndongoi ya ala anini mbungenĩ. Wandayi ailasimĩka kũelesya mĩũngamo yake mĩlũmu ya kũsembany'a na kũkelelya silikalĩ vau ĩtinanĩ, na ũndũ ũkũthũkũma kwaĩlya ngewa ya sitima na mauta mũvĩanĩ wa mwaki na mauta, ethĩwa no kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge. The Gen Zs or the youth were not raising any different issues from the issues you and I, Honorable Mbui, have raised over the years. They could have had a different style. Okay? But the issues they were raising were pertinent issues, which you all agree must be dealt with. Okay? And therefore, it is not proper to say that we have taken advantage of the Gen Z's clamor to get into government. First and foremost, Honorable Speaker, I never applied to join the executive, but I was pleasantly surprised and felt greatly honored that my name was recommended. I still maintain the view that we are not in any way in betrayal of the cause. Don't allow Mbui to bully you. Of the youth, yes. Honorable Wandayi, the cost of power in this country is such that it is over the roof. If you get a power bill, you look at it, you know, you're paying so many things apart from, in fact, the units that you are paying for actually become a small part of what you're paying for. You have been nominated to be the CS Energy and Petroleum. Instead of pontificating on what they are, tell us, if you are confirmed, what do you want to do with them? That will be your vision, and that will be your message to the country. Angĩ ala mavika mbee wa nzama ĩĩ ya ũnyuvi nĩ vamwe na maminista ma tene nzamanĩ mbĩtu ya maminista, Salim Mvurya, kũtetea ũnyuvi mũvĩanĩ wa ũtandĩthya, Mwandu Rebecca Miano, mũvĩanĩ wa ũtalii na nyamũ sya kĩthekanĩ, na Onesmus Kipchumba Murkomen, mũvĩanĩ wa mũika na mathaũ. Mheshimiwa Mule about Konza Technopolis. This is really a gem for young people because this is a city which is going to host the digital ideas for our country. We know very well Konza City, the lead ministry is the ICT. But you are coming to a ministry whereby investment, trade and industry will be under your purview. When the Ministry of ICT is taking leadership, yes, we will work together to ensure that we support them and we create the necessary synergies within government to advertise Konza City, to provide support through KenInvest and other institutions in my ministry, to ensure that then it becomes a viable project. So there's no contradiction. Okay. We will work together. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mwanĩko nĩũendee kũkũsĩĩwa kyamanĩ kya ODM kauntinĩ ya Mombasa ĩtina wa mũnini wa mwene kĩvĩla kyamanĩ kĩĩ Ali Hassan Joho kwĩng'uthũla. Aatĩĩi ma kyama kĩĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmeoneka mena mwanĩko kũkonĩa ngavana wa kaunti ya Mombasa Abdul Swamad Nassir kwosa mwanya wa Joho. Matongoew'e nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Changamwe Omar Mwinyi, aa measya kana mwanya ũũ wĩenda mũndũ wĩna ngwatanĩo na ala angĩ na wĩna mũũngamo. Nĩ livoti yake Angelina Mose. Ndongoi kyamanĩ kya ODM vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩsyendee na kũvathũkana ĩsesonĩ ya kũmũkwata mbau ũla ũkwosa mwanya wa Ali Hassan Joho ta mũnini wa mwene kĩvĩla kyamanĩ kya ODM, vala yu ngavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir na ngavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro makwoneka maing'ang'anĩa kĩvĩla kĩĩ. Ikiwa lazima aregeshwe Muislamu, basi mi nampigia upatu ndugu yangu Harub Khatri. Harub oye! Harub oye! Lakini ikiwa itaenda pwani, basi sisi tutarudi, tutakaa pamoja, tuseme tunachagua yule mtu ambaye ataweza kutusaidia sisi, atatushika kama ngumi moja, tuweze kusonga mbele na chama cha ODM. Zile sehemu za Kwanza Kilifi County, kuna gavana wangu naye kule anaitwa Gideon Maitha Mung'aro. Yeye naye pia anataka kiti cha deputy party leader. Abdulswamad Sharif Nassir, Aroro, Mung'aro, wote hawa ni ndugu zetu. Na wote hawa sisi tunawapenda. Lakini watu wa Mombasa, jamani, kiti cha deputy party leader mumekaa nacho miaka 10. Mkitupatia na sisi kidogo kionjo kule Kilifi, kutakuwa kuna ubaya? Kutakuwa kuna ubaya? Yu imwe sya ndongoi evo mũyumbe wa Changamwe Omar Mwinyi na seneta wa Mombasa Mohamed Faki nĩmooneka maivũthĩĩsya vanene kũkwata mbau kwa ngavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir, maweta kana nthĩnĩ wa ũsakũani mũvĩtu Raila ndaavikĩa kũkwata kura kĩsionĩ kyake kya kũkũnĩa kura. Lakini tunaona kwamba wodi zetu hazina maendeleo, vikundi havipawi pesa, na hivyo watu wengi wamekata tamaa na uongozi walioko hapo, ulioko. Kwa hivyo tutamwambia ndugu yetu Abdulswamad, pull up your socks. Nikasema, huyu ni mwenzetu, lakini hata Mvita kwenye constituency yake Raila alishindwa. Sasa wewe wataka kuwa party leader wa nani? In your own constituency, Raila alishindwa. Kwa kituo chako kile wapiga kura, Raila alishindwa. Wewe leo wataka kuwa party leader. O na wĩ vo, mũyumbe wa Jomvu Badi Twalib nowe e weka katĩ wa ayumbe ma kyama kĩĩ kya ODM vaa Mombasa, na ũla ũkwoneka e mũkwata mbau ngavana wa kaunti ya Mombasa kũkwata mwanya ũũ. Ikiwa kule Kilifi kiti kimeenda kwa mtu wa Kilifi, kule Kwale kiti kimeenda kwa mtu wa Kwale, maajabu gani hiki kiti cha Mombasa, Joho ikiwa anaenda kule, kisirudi kwa mtu wa Mombasa? Kwa maana hiyo, nasema kama alivyoonyesha ishara deputy party leader wetu ambaye tutamuunga mkono, si mwingine, ni kijana aliyetusaidia hapa Jomvu, Abdulswamad Sharif Nassir. Mpigieni makofi gavana wetu wa Mombasa. Yu ndongoi ii nĩsyaweta kana no mũvaka ta kyama mavikĩe kwĩkala nthĩ na kwĩtĩkĩlana ũla ũkũvikĩĩa kwosa mwanya ũũ na ũla ũkũvikĩĩa kũthũkũma ta Ali Hassan Joho nĩ kana kũkĩlya kyama kĩĩ kya ODM. Sisi kama wabunge hatutokosana kwa sababu ya wale watu ambao wana interest kutoka pwani ya deputy party leader. Tutapigana msasa, tutahakikisha tumewajibika, tumepeana kiongozi ambao atatusaidia na kushika mkono kutupeleka mbele kwenye chama kama Hassan Joho alivyokuwa akitupeleka. Kwa hivyo mi sioni sababu ya watu kukosana, sioni sababu ya watu kutukanana. Tukaeni pamoja, tutachagua mtu ambaye atasaidia pwani nzima. Tuhakikishe kwamba zile dua zetu zinamsaidia ndugu yetu Hassan Ali Joho apite kwenye vetting ya Jumapili. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ovisaa mũnene ũla ũũngamĩte wodi syonthe sya Matũngũlũ kana sub-county administrator Cosmas Ngula Masesi nĩwenda amũika maiketĩkĩle kũkonw'a na ũteti wa tene na mĩvango ya kwananga maũndũ ma maendeeo. Ngula easya kana ve mĩsukumo mingĩ ya kĩũteti ĩendee umĩla nthĩnĩ wa mĩlati ya vata kwĩ ene nthĩ na nzeve ya kũvalany'a ũthũkũmi wa kaunti ya Masakũ, kĩndũ kĩla kĩte na ũtethyo kwĩ mwene nthĩ. Aineena kĩĩ, kana aneena kĩĩ kavindanĩ kala watambũka kũkunĩkĩla mũlati ũla ũendee wa maovisi meũ ma kaunti nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, mũlati ũla waweta ta wĩ kĩeleelonĩ kya kwongela na kũthengeesya ũthũkũmi kwĩ ene nthĩ. Boni Mũtĩsya nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ ya Matũngũlũ. Cosmas Masesi amenda amũika mesũvĩane na kũtũmĩka mũno maũndũnĩ makonetye ũteti. Weta kana vatonyeka vakethĩwa ve na amwe mena kĩeleelo kya kũkony'a maũndũ ma ũteti mĩlatinĩ ya maendeeo, kĩndũ kĩla kĩtonya ũvĩngĩĩsa maũndũ onthe ala maĩlĩtwe kũtethya mwene nthĩ. Niĩ ndineena na mũika wĩke kũinfluencewa nĩ andũ kũtinda ũsukumĩĩa maũndũ ma ovisi wa administrator. Nũseo mũno andũ makathiana makamanya w'o ovisi wa administrator ũkũnaa wĩa mwaũ, na ĩndĩ meũka makatũmĩa mũika naĩ mena ill intentions sya ngewa ya siasa. Ndiũkũlya kwa ndaĩa syonthe andũ ma Matũngũlũ, na sana sana mũika, tũikatũmĩwe kũ-politicize kĩla kĩndũ. Tũ-support maendeeo ala onthe tũnengetwe nĩ gavana ma kũka Matũngũlũ, nũndũ at the end of the day kĩla kĩtũ kĩ Masakũ kya andũ ma Matũngũlũ nĩkyaĩlĩte ũka ngalĩko ya myako, syĩw'ũ, maendeeo onthe vyũ. Na tũteũmasũvĩa, na ngwatanĩo nzeo. Ĩngĩ aiweta kana maũndũ onthe makonetye ũnengane wa mawĩa na maũndũ angĩ ma ũthũkũmi mesĩlaa mĩtalatala kĩvathũkany'o, na ĩla yonthe yĩthĩawa ũtheinĩ, na mwene nthĩ wĩthĩawa anengetwe ũthasyo wa kũelesya mathĩna make. Ateo vai ũandĩkani umaa mokonĩ kana ovisinĩ wake, o tondũ amwe ma ene nthĩ methĩĩtwe maiweta kwĩanana na ndeto syake. Kwa andũ maitũ ala metha maikũlya role ya administrator nĩ myaũ, wĩa wakwa ũla mũnene vyũ nĩ kũsisya interest sya andũ ma Matũngũlũ na kũi safeguard. Coordination ya department syonthe ila syĩ nthĩnĩ ya sub-county ya Matũngũlũ. Lakini issue ya kũandĩka andũ, ĩsu nĩ purely ya County Public Service Board, ĩla ĩkũnawa advert, andũ maka apply, makathi interview kũya Masakũ. Board yĩthaa na chairman, na ĩndĩ mamina ala mosiwe, ala mathianiwe methĩa nĩmatũetie, mainewa wĩa. Kya kelĩ, ngalĩko ya myako, nĩmwĩsĩ kana nĩkwĩthaa na public participation. Ĩla twooka na twĩna engineers ala me Masakũ mooka masya ũtũi ũũ wa Katine nĩtwenda sivitalĩ. Tondũ nĩsĩ matonya ũnewa ovisi ũla tũnatũmĩaa kũya Tala Market, ũkatw'ĩka ta dispensary ya vaa Tala Town. Project ya Minoso nĩendaa ĩkekwa advert. Andũ makatenda, kũkaenda procurement. Na ĩndĩ kwĩsa ĩthwa na ĩla ĩndĩ ũla ũnengiwe contractor anewa tender. Mayũka ground, tũikũna PP, tũyasya ĩ, tũyĩka nyamũ ĩtawa site hand over. Tũinenga site contractor na kũisa kwa nyamũ ĩtawa PMC ya ũsyaĩĩsya project ĩsu ũndũ yĩendee. Kwoou kabisa, issue sya tendering project ĩĩ yasolilwe nũũ, yaĩ na budget, ũsu ti wĩa wa administrator kabisa. Kyakwa kĩla kĩnene vyũ no coordination ya services ila syĩ vaa Matũngũlũ day to day basis, na ĩndĩ kũisyokethya maũndũ onthe interest sya governor. Maũndũ ala governor wasya mekwe kĩsionĩ kya Matũngũlũ nĩsyaĩĩsye, lakini ngewa ya kũandĩkana, ngewa ya ũnengana tenda, ngewa ya ũmanya project ĩno yĩthi kĩsio kĩva, ĩsu kabisa kwa mwene nthĩ wa Matũngũlũ, ĩsu ti wĩa wa administrator. Nthĩnĩ wa mũlatĩ ũya ũendee wa maovisi ma ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kĩsionĩ kĩĩ, aweta kana kwĩthĩwa manakiwe kĩwanzanĩ kya indo, atandĩthya indo maivetangwa kĩwanzanĩ kĩĩ, ateo metũmĩwa ngalĩko ĩmwe na vai mũvango o na ũmwe wa ũmakuthũa kana kũmaveta vaa. Matũngũlũ sub-county atũnenge maovisi maseo, na nthĩnĩ wa kĩwanza kĩĩ kitũ, kĩla kĩnaĩ kĩnene kĩnatũmĩawa na andũ maitũ nthĩnĩ wa ũthoosya wa ng'ombe. Ndimasure kana ũthoosya wa ng'ombe ũendeea kwĩtha wĩvo nginya ĩla Ngai ũkatwosa, nũndũ wa kwĩtha vai mũvango o na ũmwe wĩvo waĩsa ũlũngya andũ asu vaa. Kĩla kĩneekiwe nĩ kĩseo mũno vyũ, twaete maendeeo kĩsionĩ, o na kĩsio kĩĩ kya Katine kyookĩlw'a, na twongela ũtheu, o na mũika ũla wĩ vaa mwingĩ, na nĩneenie naw'o, wĩ register, wĩthĩe watetheew'a ĩ gavana machine ila tũũnengana sya car wash, twĩtha twa create employment kwa nzĩa fulani. Oyu vaa ve andũ maandĩkĩtwe zaidi ya andũ 50 ala meũthũkũma vaa on daily basis. Na ĩndĩ twĩasya ĩ mũvea mũno vyũ kwa gavana, nũndũ ketha nũnengie andũ aa me vaa wĩa. Ĩno ĩweta ĩngĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũthanthasya ũthũkũmi na kũthengeesya maũndũ ma vata kwĩ mwene nthĩ, na ala methĩĩtwe na mĩtalatala mĩasa kana mathĩna kĩvathũkany'o ĩla mwene nthĩ ũkwenda ũtethyo. Maovisi aa nĩmokĩte ya maũndũ maingĩ, nũndũ nĩtwĩsĩ ngavana nũendee na ũsukuma tũkwate ona issue sya ũnengana ivandĩ kũu Matũngũlũ. Andũ maekae kuma vaa na birth certificates kũlatya Masakũ, tũthengeew'e ovisi wa registration vaa wa birth registration, na kĩu ngavana yĩtha atũtethya mũno vyũ. Mwasisya kĩsio kĩĩ nĩkyũkĩile mũno vyũ nũndũ wa kwĩtha mwako wa mũthemba ũũ ĩtina waitũ nĩwaambatia ona thooa wa isio wa vaa ngalĩko ya Katine. Na ĩndĩ ndikũlya mwene nthĩ, twĩthe twĩsĩ kana ona kĩwanza kĩĩ kitũ kya bus, twĩna documents ila syĩkwasya kana kĩwanza nĩ kya registered na Kangundo Town Council, ĩla nĩ malĩ ya silikalĩ, na twĩna andũ ala mathooie, twĩna minutes, twĩna kĩla kĩndũ. Kwoou mwene nthĩ, na nĩnĩendee na kũĩmĩa kĩu, ngalĩ syonthe sitũ sya kuma Ilovi nĩ lasima syavika Tala syambate Kangundo. Andũ ma Kangundo mwĩthe mwĩ assured kana administrator wa Matũngũlũ e ĩmwe nenyu, na nĩ lasima ngalĩ yonthe yauma Ilovi, nũndũ RSL kana license yitũ TLB ĩthaa ndyasya Nairobi, Tala, Kangundo. Kwoou nĩ mũassure mũndũ w'onthe wauma Ilovi nĩ lasima akavikaa Kangundo, na ĩndĩ mũimanya ona bus park ya Tala nĩ yitũ. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yake Boni Mũtĩsya kuma ngalĩkonĩ sya Matũngũlũ yĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Kambuni yitũ ya Rhino Mabati ĩvalũkĩtye thooa kũvalũkya kwa mavati maitũ onthe. Tanĩa ofa yitũ yĩ mwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania Tile, Jamii Tile, Espana Tile, Jamii Style, Box Jamii Tile, Corrugated na Roman Jamii Tile, Gauge 28 Mate, ala mathooa mo mavalũkĩte kuma silingi 820 nginya silingi 745 kwa mita 1, Gauge 30 Mate kwa silingi 680, oyu nĩ silingi 625 kwa mita, na Gauge 30 Glossy Box na Corrugated kũvalũka kuma kwa silingi 575, oyu nĩ 499. Wenda mbesa syaku iikae mana ta mbũi nzaũ, tũthokea ũmũnthĩ ũtanĩe ofa sitũ. O tondũ Mũkamba wĩsĩ, ũĩ na ũmanyi wongelekaa na myaka, na nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo maũndũnĩ ma ũkita. Vaa Rhino Mabati twĩthĩĩtwe tũiseũvya mavati kwa myaka mingĩ na tũyaaĩsa ũkũna syĩndũ naĩ. Tũthokee kwa industry yitũ ya Rhino Mabati ĩla yĩ Kitengela Town, lelũnĩ wa Namanga Road, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwĩkĩa oda yaku. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ofa ĩno ya nusu mwaka. Rhino Mabati, mavati maitũ, tũsũvĩe sitũ. Rhino Mabati, do it best on top. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Mathiko ma mũtũtia Sammy Mwandikwa, mwanake wa ũkũũ wa myaka 27, ũla ũnatiiwe nĩ thayũ wiki itatũ nthelu, nĩmaendeeie mũsyĩnĩ kwoo ũtũinĩ wa Ĩtũlangi, ũla wĩ wodinĩ ya Ngunĩ Mwingĩ ya Katĩ. Sammy atiiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũathũa na kĩsasi kĩsionĩ kya Mũlolongo nthĩnĩ wa maandamano ma kũleana na ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto, ala matwaĩsw'e nĩ amũika ma Gen Z. Nĩ livoti yumanĩtw'e nĩ Welina Mũsangi kuma ngalĩkonĩ sya Mwingĩ. Ũkũsĩ wa kĩnyinya wa mwana Monica Mũthaki oneena nĩwaweta kana nĩ mwana ũnaĩ na kĩthito mũno maũndũnĩ, vala waweta ngoo yake ta ngito mũno kumana na kĩkw'ũ kya mwanae Sammy. Alikuwa na mpango nzuri juu ya familia yake na sisi wote, lakini ametuacha. Mpaka sasa sijaamini kama Sam ametuacha. Maombi yetu kwa serikali ni Sam akaweze kupata haki yake. Baada ya hayo yote, nimekubali mipango ya Mwenyezi Mungu. Maneno ya mwisho, yule alihusika na kifo ya mama ya Sam, Mungu anajua. Sam, rest in peace. Evelyn Mwende nĩ mũka wake, na ũla kwa kĩĩo kingĩ nake waweta kana vanaĩ wendo mwingĩ katĩ wa elĩ aa, vala wendo ũũ wa mĩĩ mĩvũthũ ũnavikie mwisho mweinĩ mũthelu. Eĩtu inya nĩmamwendea kũthyũmũa na mũuo na vamwe na woo na kĩtau kĩla kyatiwa ngoonĩ syoo. Sadly, so say that your smile is no more. You are more than a brother, are more than a friend. May you dance with angels. Thank you for your service, your care and concern. Kumana na ripoti ya ũthĩnzi wenda postmortem, Sammy akũniwe mũtwenĩ mara atatũ na blunt object, na vala mũsyĩ ũũ waweta kana nũkũendeea na ũsukumĩa serikali no kenda mwana woo kũkwata haki. Ni ripoti ilikuwa imeanziwa na imekuwa kwa media kuhusu Sammy Mutisya Mwandikwa. The allegation ile ilikuwa wakati alipelekwa mochari, baada ya kama jamii kumtafuta kumpata pale, kwa kopi ambayo tulipata ilikuwa imeandikwa, "Sammy was killed by mob justice," ama Sammy aliuawa kwa kupigwa na watu. Lakini baada ya upasuaji, kama jamii tukiwa na daktari wetu na kukiwa na daktari wa serikali, walikataa hiyo ripoti na kusema kwamba Sammy aligongwa kichwani na kifaa mbutu ama was injured kwa kupigwa kwa kichwa chake kutumia kifaa mbutu. Nĩmaleana na nzeke sya kana mwana woo ooaiwe nĩ kũvũwa nĩ ene nzĩ wenda mob justice ĩtina wa ripoti nyũmbanĩ ya kũia mĩĩ ya akw'ũ ya City kũandĩkwa ta ũũ. Kwa hivyo tunachouliza leo kwa serikali kama jamii ni haki ya Sammy Mutisya Mwandikwa lazima ikuwe served. And this is not a request, it is a must. Ni lazima haki yake ipeanwe, maana ameuawa mikononi mwa serikali. Sammy hakupigwa na watu wa mob justice. Sammy aliuawa na rungu za mapolisi. Maana kifaa mbutu tunajua wale wanabeba marungu ni kina nani. Na tukiwa hapa tunajua kama jamii kwamba Sammy aliuawa na aliyemuua anatembea akiwa huru, na tunasema aliyeua Sammy ni lazima afikishwe kotini na aajibike, na hii ijulikane kwamba hatutatulia mpaka haki ya Sammy ipatikane. MCA wa wodi ya Nguni Jeremiah Mutua ũla ũvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nake nĩwakwata mbau ũneeni ũũ wa andũ ma mũsyĩ ũkũlya Mũsumbĩ William Ruto aĩkĩĩthye onthe ala monaisye mathayũ moo mokonĩ ma maovisaa ma volisi nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ya Gen Z nĩmaĩvwa. Aliuliwa na polisi ya serikali. Rais Ruto, utulipe kijana wetu. Sasa umeleta mawaziri wengine, tunakuambia before hawa mawaziri waanze kazi, tulipe kijana wetu. Jambo la tatu, tabia ya polisi kuua wananchi bila hatia lazima itakoma, kwa sababu huyu kijana hakuwa kwa maandamano. Huyu kijana alipata ruhusa na nafasi ya kufanya kazi kama driver Nairobi, na alipopeleka bosi wake nyumbani, ndipo sasa aliweza kupigwa risasi na polisi. Tunauliza polisi, mwache kuua wananchi ambao hawana hatia. Na sisi tuna haki ya kuandamana na kuitisha uongozi mzuri wa nchi. Kumana na ũkunĩkĩli ũla ũneekiwe ũthĩnzi nthĩnĩ wa mwĩĩ wa Sammy nĩ kana Sammy anoowaiwe nĩ kumana na ũkũno mũtwenĩ wake, na vala yu mũsyĩ wake ũndũ ũmwe na ndongoi kĩsionĩ kĩu syendaa silikalĩ ĩvikie na kũmũĩva mwana woo. Ũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Itunga nĩ woni na Nguni Mwingi katika kaunti nĩ Sangi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ũsu nĩw'o wa mũthya wa Vilingi wa Maũvoo. Mũvea mwanya kwa ala mwakwatĩanĩe nakwa nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũnengelelye maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Kwa oyu ngũtia mokonĩ make Star Kĩvĩsĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Nĩ Kwambata Kwambata. Ĩkala mĩtambonĩ.